Number bung 28 chang 1. Niseh a Pathen a thilto ho. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate hi thu pen lang ajah uva hitin seipeh in, kei dinga thilto meiya gouvam thilto keima an neh ding, agimnam tuitui tah a kibol ding chu nangho phat le phat cha kahenga nahin to jing jing diu ahi, tin aseiye. Chujongle nangma amaho jah a naseipeh ding ahi, nanghon Pakai henga meiya gouvam thilto natodoh dingu hiche hi ahi, niseh a abei theilou hil dinga thilto a pang dia, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi chal ni natodoh jing diu ahi. Kelngoi chal khat chu jingkah lama nato diu, kelngoi chal khat ma chu nilhah lam teng nato dingu ahi. Chujongle losoh thilto a pang dia changbung nel disel ephaim dim khat, hop soma hop khat le thaotui kiheh a, lhasa hin dim khat, hop soma hop li toh kihalsa jong nato tha diu ahi. Hiche thilto hi abei theilou dinga pumgo thilto ahin, Sinai molsanga thupehsa ahin. Chujongle Pakai henga agimnam tuitah hisah ding meiya gouvam thilto dinga kigonsa ahitai. Chutengle lengpitui thilto a to ding chu kelngoi khat cheh toh to tha ding ahile, hin dim khat hop lia hop khat toh hitha ding ahi. Mun theng lailai tah a nangman hiche lengpitui thilto, lengpitui chil tah hi, tih tah hi Pakai henga nasunlhah ding ahi. Chule kelngoi khat joh jong chu nilhah lam tengle natodoh kit ding ahin, jingkah lama kitohdoh lhohsoh thilto kibol bangbang le lengpitui thilto kibolna tobang nangman meiya gouvam thilto dinga natodoh a, Pakai henga gimnam tuitah hisah ding ahi. Cholngah nikho le lhaseh a thilto. Cholngah nikho seh le kum khat lhingsa cheh kelngoi achal cheh ni nolna bei kitohdoh a, lhohsoh thilto dinga jong changbung nel disel ephaim dim khat hop soma hop khat thaotui toh halsa jong hiding, lengpitui thilto jong hitha ding ahi. Tantih neilouva pumgo thilto kito le lengpitui thilto simlouva jong hiche hi cholngah nikho jouse thilto ding chu ahi. Kum sunga lhan nasim pat nau lha kipatna jong Pakai a pumgo thilto nato diu ahin, kum khat lhingsa cheh nolna bei bongchal gol ni le kelngoi chal khat toh kelngoi chal cheh sagi toh hiding ahi. Chujongle bongchal khat cheh toh to tha ding hi lhohsoh thilto ding changbung nel disel ephaim dim khat hop soma hop thum thaotui toh halsa hitha ding ahi. Chule kelngoi chal khat toh to tha ding chu lhohsoh thilto todoh ding changbung nel disel ephaim dim khat hop soma hop ni thaotui le halsa ding. Chujongle kelngoi achal khat cheh chutoh to tha ding lhohsoh thilto dinga changbung nel disel ephaim hop soma hop khat thaotui toh halsa hiding. Hicheng hi agimnam tuitah hiding pumgo thilto a man ding, Pakai a meiya gouvam thilto pang ding ahi. Chule lengpitui thilto a to ding jong chu bongchal khat dinga lengpitui hin keh khat dim hi a, kelngoi chal toh to tha ding hin khat hop thuma hop khat hiding, chule kelngoi khat toh to tha ding chu hin dim khat hop lia hop khat hiding ahi. Hicheng hi kum khat sunga kum lhung keiya, lhaseh a thilto pumgo thilto ding chu ahi. Chujongle Pakai a chonset thilto dinga manchah ding chu kelchal khat hiding. Hichea jong chu tanglou hela kitodoh ji pumgo thilto le lengpitui thilto kom mama todoh ding ahi. Phat tepsa kut laiya thil kitodoh ho. Lha masapen ni 14 lhin nin Pakaiyin kalchuh kut nikho ahin. Chule hiche lha ni 15 lhin ni kut nikho ahi. Ni sagi sunga cholso lou chang lhah kine ding ahi. Kut nikho masang ni le kikhoppi theng kibol ding ahin. Nanghon natoh hahsa natoh lou hel diu ahi. Meiya gouvam thilto Pakai dinga pumgo thilto joh nato diu ahi. Hichea dinga hi bongchal gol ni le kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa cheh kelngoi chal jing jing sagi toh hitha ding ahi. Hichengse hi nolna bei jing hidiu ahi. Chujongle hicheng hitoh to tha ding hi lhohsoh thilto a todoh ding changbung nel disel thaotui toh halsa hiding. Ephaim dim khat hop soma hop khat, hop soma hop thum toh bongchal khat toh natu thaova kelngoi chal khat dinga ephah dim khat hop soma hop ni toh natu tha diu ahi. Chujongle kelngoi achal khat cheh chutoh tu tha ding, ephah dim khat hop soma hop khat cheh kelngoi achal sagi a dinga chu hiding ahi. Chule nangho dinga kithoidamna kin ibolna dinga chonset thilto a tu ding kelchal khat jong hitha ding ahi. Tantih neilouva kitudoh pumgo thilto, jingkah seh a kitohdoh pumgo thilto simlouva hicheng se jong hi natudoh dingu ahi. Ni sagi sung chu hitobang ma hi nabol jing jing uva, nisim niseh le meiya govam an neh thilto Pakai dinga gimnamtui tah ahisah ding natu diu. Hiche thilto jong hi tantih neilouva kitu jing, pumgo thilto le lengpi tui thilto kitudohna koma chu tutha ding ahiye. Chule ni sagi lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat kin nabol uva, hiche nikho chule natoh hahsa natoh louhel diu ahi. Nanghon ahapta ta kut nabol uva, Pakai henga lhosoh thilto changlhah nahin tudoh uva, lhosoh ga masa nahin tudoh nikho jong hi kikhoppi theng khat nakibol diu ahin. Hijeh chun natoh hahsa natoh louhel diu ahi. Hisanga chu Pakai henga gimnamtui tah hisah dinga pumgo thilto natudoh joh diu ahi. Hichu bongchal gul ni toh kelngoi chal khat toh kelngoi chal mama sagi toh hitha ding ahin. Kelngoi ho chu kum khat khat lhingsa cheh hidiu ahi. Chujongle lhosoh thilto a tutha ding bongchal khat dinga changbong nel li thaotui toh halsa ephah dim khat hop soma hop thum hiding. Kelngoi chal khat dinga chu hop soma hop ni bou hiding. Kelngoi sagi ho dinga chu khat khat dinga hop soma hop khat khat bou hitha ding ahi. Chule nanghon thoidamna dinga kelchal jong hitha ding ahiye. Tantih neilouva kibol pumgo thilto le lhosoh thilto kibol tailouva jong nanghon hiche hi natuva lengpi tui thilto jong natu diu, thilto chengse chu nolna bei hicheh ding ahiuve. Ho!